Ka Dr. Mabella Rashisha H. Paswet, kawa man kam ka dentist, hawa e klam ha ka yalang pynkup burom da ka kur Sookpoh 12 Ranai Jowai, kawa da pynman ha ka 14 tarik uni u bnai, da khana ko ya i lai luti ko wow pyndep ya i puræ puthi najrong i pynthut ka khlam COVID-19, deiwa wan wan sa ka thma Ukraine. Paidbah sñiawbha e ki kti yong phi ya kani ka diah mai yong i, ko da yoh ya kani ka khusnaam kam ka doctor, dentistry na ka dong Khimusniang Jowai. Jat kwah mo khana ya ka jinglai luti yong nga, tæ nadooh wa dep o ya ka BDS yong nga, tæ da lai ya clinical research, tæ hadien neitu da wan biang o cha Jowai, da join ya ka clinic. Tæ heitu hachwa yong COVID, tæ da mut o u booh ya ka clinic yong nga mo. Tæ tangwa wa toh u da jia u COVID kamtu, da fail noh kata ka plan. Tæ heipor yong COVID tharai waroh i leh mo, mut chem jynjar bha i, boon hi kiwa wiar nar leh, nga leh kamjooh heiti por, wiar nar o tæ da pisa lynga mo, chong e ha yung. Tæ da pynman pyrkhat noh ko nga mo, to yow lai noh da ka master degree. Tang pyrkhat o samen mo, la le snem da chim break o, nadooh wa da dep o. Tæ dang pyrkhat o mo, kammon u ong ya ki bei ki pa leh. Tæ ha kawi ka sngi tæ da yoh courage noh u ong. Tæ da ong noh ya ka bei yow pa wa kwah u lai master degree. Wym em u poi pyrkhat o wa heitu heitu ong ki nga to lai. Katwon sñiawkmen mo wow e u Blai ya nga kini ki bei ki pa yong nga mo kiwa pynchlur u lai chooh o chakhmat chakhmat mo. Tæ da leh da thooh wut wut ya ka admission, tæ da yoh noh u lai cha Ukraine. Tæ da sdang u lai hapyrdi wa jur bha u COVID heiti por. Wow tang u li booh ki nga tang ha Delhi leh ym yoh, da mih o na Guwahati samen da poi cha Ukraine hapyrdi yong COVID, da sdang ki class yong nga. Tæ hadien itu wan da sdang u wiar u COVID mo. Tæ dang pyrkhat o katu tæ da suk. Hangtæ jia wan da ka thma. Nang nang sa jia chooh chooh, da hap o li wan cha yung. Tæ heiti por da dang sdang o chong second year, tæ dang pyrkhat o ong ri katu jan da sep ai. Wa ym yoh de u lai pyndep ya ka jingpuræ yong nga, neibhah kani ka thma ym yoh dur u wiar ko. Tangwa u Blai, u man u Blai uwa peit i luti yong nga, wa da booh ya nga ha ka thaw kawa safe dooh ha Ukraine, da yoh biang o u lai pyndep. Hooid ka jinglai ymtoh kawa suk, da u pass lyngba ki border kitu kini mo, tangwa hei jingduwai, ngait skhem o jingduwai yong ka bei yong pa mo, kat hawa lai o man safe beit. Ym em iwon iwon i jingpynthut, tæ poi biang o, tæ yoh o noh pyndep ya kani ka master degree yong nga, khlem em iwon iwon i jingpynthut. Ini man ko waroh ka jingkyrkhu yong Blai mo, ryngkat wei jingduwai yong ki bei ki pa yong nga. Ini toh khajak chaphang jinglai puræ yong nga, tæ chwa u chong o, kwah o khana ya phi u pyntip cha ka kur, wa toh da yoh o wai ka clinic yong nga, katu la chi bnai, heitai ha Golden Flower Building, wa pyrtuit Meba Dental Clinic, ha marpyrchah yong ka police station, tæ sñiawbha wan kyrchan lang ya nga leh kamjooh. Tæ khublei chiboon, Christmas suk wa kmen ya phi in advance, wa snem thymme in advance. Khublei chiboon, chi jat mo.